Sayangkan urang rumah, ditolong lau karajo sabana santiang. Pandai sajo. Manggiliang bawang, manggiliang lado, manggiliang cabe, mambuek sayua pucuak ubi, sayua pucuak baranci, pandai. Manggulai jengkol, pandai. Manggulai jariang, pandai. Mambuek sayua pucuak ubi, pandai. Pucuak baranci, pandai. Sama di kibun. Mambuek sayua kangkuang, pandai. Mambuek sayua letek-letek, santiang bana lo. Bana lah. Mangko pakai kacamato ko, supayo ndak manangih, padiah di mato. Nah, tu mangko bakacamato. Hajo pun lagi manggiliang bawang. Namo asli ambo Farisman. Kampuang Padang Piaman, Kampuang Dalam, Limo Koto Kampuang Dalam. Pagi sahari-hari Ajo Jibun manggiliang lado, manolong urang rumah bini. Beko malam kito mandoa. Santiang bana, tadi lah mangameh kambia. Alah mambuek gulai ayam. Ha, iko ka untuak buek goreng lado. Bawang, sayua lobak, sayua kol, sayua jariang, gulai jariang, gulai jengkol. Alah, santiang bana. Itulah. Kok ndak pakai kacamato, padiah. Padiah, padiah video nah ya. Onde si Jibun kaduo, ya, di video ni, ya, lah, tu, ha.